Nyob zoo rau tag nrho ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no kuv los tham txog ib zaj kuj yog tau tshwm sim kiag thaum lub xyoo 2008 los thiab xwb. Nyob rau ntawm zaj no mas kuj tau tshwm sim nyob rau lub nroog Theej Huav nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd txawm nyob rau ntawm lub zos Pub Thawj txawm muaj ib tug hluas lub npe hu ua Leej, kuj yog ib tug hluas nyob rau hauv lawv lub zos hauv. Lub zos Pub Thawj no lawv nyob sib xyaw daws nrog ib co pub thawj thiab, ces lawv kuj nyob ua zej ua zos nyob li ntawd. Mus rau ntawm lub zos Pub Thawj ntawd mus tsis deb, mus tag li ib nyuag sij hawm kev caij tsheb maiv, mas nyob rau yav toj siab pem ces yeej hais tias tej kev ces yog kev av thiab me me xwb. Nyob rau ntawm lub zos Pub Thawj ntawd mas nyob puab kiag rau sab teb chaws Nplog, nce ntxees kiag lub roob loj tshwm plaws rau sab nraud ces mus kiag rau sab teb chaws Nplog lawm na. Ces ciam teb yog lub roob ntawd ntag. Ces mus rau ntawm Leej lawv lub zos Pub Thawj ntawd mus tag ib nyuag sij hawm kev ces mus txog rau ib lub zos rau tod, ces Leej lawv kuj muaj ib tug phauj kuj nyob rau tod thiab na. Ces nyob rau tom Leej lawv tus phauj nyob rau tod mas lub npe zos ntawd hu tias lub zos Tiaj Zeeg no na. Ces thaum ntawd Leej kuj sij mus tham hluas nkauj ua si nyob rau tom phauj lawv zos tod thiab. Txoj kev mus los los kuj yog ib txoj kev phem phem thiab xwb, lub caij ntuj nag ces caij tsis tau tsheb mus, tsuas mus ko taw xwb, ho lub caij ntuj qhua thiaj caij tau tsheb xwb na. Ces txoj kev mas mus zoo li no na, txoj kev ces pib kiag rau ntawm Leej lub zos ntawd dhau plaws lawv lub zos ntawd nce kiag lub roob muaj ntsis loj tseem tsawv ntawd. Ces lub roob ntawd mas lub roob dav tseem tsawv ces txoj kev txiav kiag ib sab roob ntawd mus rau pob tod ces mas pib nqes hlo mus rau lub zeeg tiaj ces taug lub tiaj mus rau pob tod ho deb thiab. Ces mus tshwm plaws rau ib nyuag sab roob ces txoj kev txiav kiag sab roob ntawd ces nyob rau sab roob ntawd, nyob rau sab, thaum yus mus tom no mus ces nyob kiag rau sab xis ntawd ces sab roob ntawd yog ib roob hav toj ntxas kiag xwb na, nyob tsis deb li uas tsib rau dag rau pem qaum kev xwb. Lub roob ntawd nws kuj tsis ntxhab ntxhab thiab nws kuj tsis fab fab, nws kuj do do xwb ces yog tej roob quav poj xwb. Ces dhau plaws lub roob quav poj ntawd, lub roob hav toj ntxas ntawd txoj kev txiav kiag ntawd mus rau pob tod ces mus tshwm plaws rau Leej lawv tus phauj lub zos nyob rau puag tod na. Ces thaum nws mus txog rau tod ces muaj tej hmo ces nws kuj mus nrog phauj thiab yawg laus nkawd pw, ho muaj tej hmo ces nws kuj los rau tom tsev no lawm thiab ces kuj mus tham hluas nkauj ua si nyob rau lub zos tod. Mas nyob rau ntawm lawv uas ntu ntawd mas yog ib ntu neeg nyob tsawg tsawg, zej zos los tsawg tsawg thiab Hmoob los tsawg tsawg na. Thiab tsis hais tag nrho rau ntawm lub nroog Theej Huav ntawd yog ib lub nroog peb cov Hmoob nyob tsawg tsawg xwb, tsuas nyob puab rau sab ciam teb Nplog ntawd kiag xwb na. Ces lawv tsuas nyob tsawg tsawg li ntawd xwb, ho dhau li ntawd los rau pem nroog Moos Luab los nroog Moos Theeb ces Hmoob thiaj coob os. Ces nyob deb tshaj ntawd los kuj muaj cov zos Hmoob tab sis yuav tau siv sij hawm mus deb thiab. Ces lub zos ntawd yog lub zos ze tshaj nyob rau ntawm Leej lub zos ntawd. Ces yeej Leej kuj sib nrog nws tej phooj ywg os, tej thaum los nws kuj mus ib leeg mus ua si tham hluas nkauj rau tod na. Ces txawm muaj ib nyuag hnub ces hnub ntawd Leej txawm nrog rau uas Leej niam lawv ua teb ib hnub thaum lub sij hawm tav mus rau 5 sij ua teb los zom zaws ntawd. Ces hnub ntawd Leej txawm los txog ntua ces thaum ntawd yeej tsis tau tsaus ntuj, 5 sij ntawd mus rau 6 sij mam tsaus ntuj na. Ces Leej txawm los da dej tom tsev no zoj zeeg tag nrho lauj, ces yeej tsis noj hmo li ces Leej niaj hnub mus rau tom phauj lawv thiab, phauj lawv kuj muaj ob peb tus me nyuam tab sis tseem yau yau xwb os, tsuas muaj hnub nyoog mus rau 11 12 xyoos ntawd xwb twb tsis tau txawj tham hluas nkauj. Ces da dej zoj zeeg ces niam thiab txiv hais kom noj hmo lauj no ces Leej tias Leej maj mus tham hluas nkauj dhau ces yeej tsis xav noj hmo li ces mus txog tom phauj lawv zos rau, mus tom phauj tsev mas noj tom phauj lawv xwb no ces nws txawm npaj zoj zeeg yuav mus. Ces lub sij hawm ntawd twb tav mus rau 5 sij txhais yuav mus rau 6 sij ntawd lawm ces Leej mam mus kho saib nws tsheb puas piam qhov twg ces pib caij kiag nws tsheb maiv tuaj mus ntawm zos mus lauj. Ces tuaj ces cov kev mas nws kuj tsis zoo li tej kev nyem no na, cov kev ces tsuas kev av xwb os ces mus ces nws kuj tsis tso tau tsheb mus ceev ces mam mam mus xwb ces lub sij hawm ntawd tseem ntxov thiab ces nws kuj mam mam tuaj mus xwb. Ces tuaj mus dhau plaws tav nce hlo lub roob loj ntawd lauj, ces txoj kev tav hlo rau pob tod ces thaum nws caij rau txoj kev ntawd mas yog ib txoj kev phem phem tag zog ces mam mam mus ces mus mus ces twb yuav tsaus ntuj zuag tsem tsawv ces twb tsis tau nqes lub roob ntawd ces Thaum lub sij hawm ntawd mas tsis tau tsaus ntuj kiag thiab, tsaus ntuj zem zuag tsem tsawv, yog muaj neeg los kuj pom thiab. Thaum tus neeg ntawd tig ntsej muag tuaj saib yus los yus yuav paub los yus kuj yuav paub thiab na. Yus saib tus neeg ntawd yus yuav paub tias yog leej twg, poj niam txiv neej yeej paub li os. Ces thaum nws tab tom tso tsheb mus mus li ntawd ces nws kuj mus tsis ceev thiab, mam mam thiab xwb rau qhov kev phem phem ces yog yus mus ceev ceev thiab mus nrawm ces yus lub tsheb sij piam piam na, yog yus caij tsheb li ntawd ces yus kuj txuag tsheb thiab ces mam mam caij mus xwb. Ces thaum nws tseem caij caij tsheb mus li ntawd ces txawm pom ib tug pog laus tab tom ev lub kawm ho nrig pas mus puj pauj ua ntej nws ntawd, ntxim hais tias mus rau puag tom nws phauj lawv lub zos tod ntag ces nws txawm pom tus pog ntawd ces kuj zoo yam peb Hmoob ces ib tug yeej hlub ib tug ces pom ib tug txom nyem los ib tug pog laus li ntawd ces yus kuj hlub thiab yus kuj xav kom tus pog ntawd caij tsheb mus thiab, rau qhov nws mus li ntawd los kuj ntxim ntxim hlub thiab yus kuj tsis xav cia kom nws mus li ntawd no na. Ces nws txawm npaj siab tias nws mus pab thauj tus pog ntawd mus rau puag tom phauj lawv zos thiab no. Ces thaum nws caij tsheb mus ze zog rau ntawd ces nws thiaj li nres tsheb hlo ces tus pog ntawd kuj tab tom mus ua ntej puj pauj puj pauj ntawd ces nws txawm hu zoj tus pog ntawd, Pog, koj yuav mus qhov twg no? Ces tus pog ntawd txawm nres hlo ces nws txawm tig hlo tuaj saib. Ces thaum nws tig hlo tuaj ntawd ces thiaj pom Leej lauj. Ces nws thiaj teb Leej tias nws mus rau pob tom lawv lub zos tod no ces nyob rau tod ces tsuas yog muaj phauj lawv lub zos xwb ces Leej kuj xav tias ntshe yog nws mus rau tom phauj lub zos thiab ces nws tias, Ua li ces pog, koj yuav mus rau tod ces koj nce saum tsheb no kuv thauj koj wb thiaj li mus sai, rau qhov koj laus laus thiab los lub sij hawm no twb yuav tsaus ntuj lawm, tsam ib chim koj tsis pom kev mus thiab ces qhov zoo dua ces koj nrog kuv caij tsheb wb ob leeg mus. Ces tus pog ntawd tias, Tub, yog koj kam ces koj thauj kuv ces mus kuj mus xwb tiag no ces tus pog ntawd txawm los nce rau saum tsheb. Ces thaum nce kiag rau saum tsheb ces tus pog ntawd mas yog ib tug pog laus laus lawm, thaum Leej saib mus ces ib tug laus laus ntsej muag caws tag, ev lub nyuag nyuam kawm thiab nyob rau hauv lub kawm hauv los yeej tsis muaj dab tsi, ntxim tias tus pog ntawd mas tsuas muaj txog li 40 kis lus li ntawd xwb. Tab sis cas thaum tus pog ntawd nce hlo saum nws tsheb ces nws tsheb zuav zog hauv li, cuag li tus pog ntawd hnyav hnyav tag zog li cov neeg muaj li 70 80 kis lus ntawd li na. Ces thaum ntawd Leej kuj xav zoj cas tus pog no yuav mus hnyav luaj li, tsis yog nws ev dab tsi saum kawm hnyav los ua cas li, ces nws kuj txawm xav li ntawd. Ces thaum Leej pib tsav tsheb los lauj, ces tus pog ntawd khawm ruaj ruaj Leej thiab no. Ces cas thaum Leej thauj tus pog no mus cas yuav mus hnyav ua luaj li lauj, yeej tsis tau noog tus pog ntawd lub npe hu li cas li no, tsis tau tham li ces pom tus pog ntawd ces cia li thauj nws lawm lauj. Rau qhov yus pom cov laus los yus kuj hlub hlub thiab ces yus yeej thauj li na. Ces thauj mus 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 ces tus pog ntawd kuj nrog Leej tham tham pem thiab tab sis Leej tsis nco qab noog tias lub npe hu li cas lawm. Ces kuj txawm noog tus pog ntawd tias, Pog, koj yuav mus rau tom leej twg tsev os? Nyob rau tom lawv kuv phauj lawv zos tod koj ho muaj txheeb ze rau tod thiab los no ces tus pog ntawd kuj teb rau nws tias, Kuv muaj ib tug tub thiab ib tug nyab nyob rau tod es kuv yuav mus saib nkawd rau tod no ces Leej kuj xav tias ntshe nws muaj cov tub cov nyab rau tod thiab ces ntshe nws yuav tuaj mus xyuas lawv no na. Ces lub sij hawm ntawd twb tsaus ntuj zuag tsawm tsawv lawm lauj, ces thaum thaum tus pog ntawd nqes lub roob ntawd ces lub tsheb mas mus yeej tsis tau thiab hnyav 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 thiab vias vias no na, tsis zoo tsav li rau qhov cov kev phem phem thiab ces thaum koj thauj hnyav hnyav lawm ces tsheb vias vias yeej tsis zoo tsav ces mam mam mus thiab xwb no. Ces thaum mus dhau plaws lub roob loj ntawd nqes kiag mus rau lub hav ntawd lauj, ces thaum pib nce kiag rau lub roob uas lub roob muaj hav toj ntxas no na ces thaum nce kiag lub roob ntawd ces tab tom nce nto plaws saum lub roob ntawd tsis deb rau pem ces kuj yeej pom cov toj ntxas qub tshiab nyob pem pawg peg lug pem ntag na. Ces thaum los txog ntua rau ntawd txawm hnov lub tsheb cia li sib kha lawm, cuag li cia li muaj dab tsi poob hlo los cia li muaj neeg nqes hlo los ua cas na. Ces thaum ntawd Leej kuj tsis nco qab faj tsam tus pog ntawd ho poob los ho ntog los ua cas thiab no, rau qhov nkawd twb tuaj ib ntu kev deb deb li ntawd lawm, tus pog ntawd yeej khawm ruaj ruaj Leej ces yeej tsis poob li no na. Ces Leej txawm hnov lub tsheb sib kha lawm, mus sib dua thiab tsis tshua vias lawm, ces Leej kuj txawm xav tias ntshe txog ntawd ntshe uas kev zoo lawm thiab ces ntshe tsis vias lawm xwb no. Ces nws kuj txawm tso tsheb mus nrawm nroos rau pob tom phauj lawv zos, ces ntu ntawd mus rau tom phauj lawv zos mas ze ze xwb na, mus ces tsuas tias siv mus tag li 10 nas this kev los tsib rau nas this xwb yus mus nrawm na. Ces thaum ntawd Leej thiaj li mus tsuag tsuag txog ntua rau tom phauj lawv zos lauj. Txog ntua rau ntug zos ces Leej pib noog tus pog ntawd tias, Pog, koj yuav mus rau pem nej tus tsev os? Yog koj mus rau pem nej tus tsev ne koj hais rau kuv es kuv mam thauj koj mus ti ntua pem lawv tsev pem, koj thiaj li tsis laj laj mus, rau qhov tsaus ntuj lawm thiab koj tsis pom kev no ces. yeej tsis hnov tus pog ntawd teb li ces Leej rov qab txawm hu ib zaug thiab, Pog, tsis yog koj tsaug zog ua cas na? no ces yeej tsis hnov tus pog ntawd teb ces thaum ntawd twb ti ntua ntug zos yeej muaj ob peb lub tsev nyob pem tej nram teb lawm thiab. Ces Leej txawm nres los tsheb tig los saib tom pob tw tsheb cas yeej tsis pom tus pog ntawd lawm li. Ces Leej txawm xav zoj tias, Ub, cas kuv los chim no lub tsheb sib sib lawm tsis hnyav li puas tab lawm, tsis yog tias los txog tom hav toj ntxas tod tus pog cia li ntog los cia li poob los ua cas? Ces ob thaum ntawd Leej ho pib txhawj lauj. Nws ho hais tias tsis pom li ntawd ces nws ho tsis mus hu tsuag tsuag seb puas muaj tej tus kwv tij nrog nws mus kom tau luag ho nws cia tias nws rov qab mus nrhiav tus pog no tsam tus pog nws ho ntog tsheb ho poob tsheb tod thiab no. Tab sis los rau ntawm lub hav roob toj ntxas ntawd cov kev ntawd tiaj tiaj thiab cov kev lawv muab kho zoo lawm ces mus yeej tsis thawv puas tsawg li, cas tus pog ntawd ho poob tau thiab no. Ces Leej txawm xav zoj tsam tus pog ntawd ho poob tsheb ho ntog tod thiab lauj, tsam ib pliag ho txhom plaub li cas thiab lauj. Ces Leej thiaj rov qab lem tsheb ncaj si mus nrhiav tus pog ntawd no lauj. Thaum ntawd ces Leej thiaj lem tsheb hlo mus nrhiav tus pog ces tso tsheb nrawm nrawm ces mus twb pliag zoj li 4 rau 5 nas this ntawd ti ntua tom lub hav toj ntxas tom qhov chaw uas thaum nws los txog tod lub tsheb sib su ntawd, cas saib ntawd tsis pom tus pog lawm ces nws txawm hu peb suab, Pog, koj dua twg lawm na? Koj puas nyob no? no ces txawm hu hu li ntawd ces Leej txawm tig hlo mus saib kiag rau pem lub hav toj ntxas pem, cas txawm pom tus pog ntawd ev lub kawm khiav khawv khuav nce pem lub hav toj ntxas pem lawm. Lub roob ntawd yog lub roob toj ntxas ncig ib puas ncig ntawd yeej yog lub roob toj ntxas ntawd xwb os. Ces lub roob toj ntxas lawv li faus nees ncig lub roob ntawd tag nrho li ces tus pog ntawd tab tom nce nce pem lub roob toj ntxas pem twb mus txog ib nyuag nta roob pem lawm. Ces thaum ntawd Leej thiaj hu zoj tias, Pog, koj mus ua dab tsi pem ko na? no ces tus pog ntawd txawm tig hlo tuaj, cuag li luag ib lub suab he he no tuaj rau nws xwb. Ces thaum Leej saib mus lub sij hawm ntawd mas yeej muaj ntsis tsaus ntuj lawm thiab no na. Ces thaum nws tig nws lub tsheb tsa mus ces pom tus pog ntawd tig tuaj me ntsis ntawd ces saib cas tsuag txawv txawv lauj, cas tus pog ntawd ho mus rau pem hav toj ntxas pem lauj. Ces thaum ntawd nws ho ntshai thiab lauj, xyov tus ntawd puas yog neeg lauj. Ces thaum ntawd thiaj xav zoj hais tias yog ib tug neeg uas me me xwb, yog lawv cov laus lub sij hawm thaum ntawd ces lawv laus laus lawm thiab ces nris pas tuj pauv thiab, ces lawv yeej tsis hnyav puas tsawg li, tab sis cas tus pog ntawd yuav hnyav luaj. Ces nws thiaj xav zoj tias tsam yog dab los poj ntxoog lauj. Ces nws thiaj ntshai ces nws thiaj tig hlo lem tsheb rau qhov tus pog nce pem cov hav toj ntxas pem yeej tsis tau luag caum. Ces thaum ntawd nws mas pib ntshai tias tus ntawd yog cov dab toj ntxas los poj ntxoog lauj no ces nws thiaj tig hlo tsheb ces tso tsheb khiav xyov tus pog pem yog nws mus li cas li na. Ces ntshe nws twb nce mus pem hav toj ntxas pem, ntshe nws muaj cov ntxhais cov tub cov vauv nyob rau pem los ua cas na, ces nws txawm mus rau pem lauj. Ces thaum ntawd nws tig hlo tsheb ces tso tsheb nrawm li nrawm, khiav los ti ntua rau puag tom phauj thiab yawg laus lub tsev no ces khiav nca. Thaum tso tsheb ti ntua ntawd ces muab tsheb txheem kiag nraum zoov khiav ib xas los rau hauv tsev no ces thaum ntawd phauj thiab yawg laus lawv tab tom noj hmo zom zaws ces thaum lawv pom kiag nws nkag los hauv tsev no, khiav los rau hauv tsev no ces phauj thiab yawg laus hu nws los nws twb tsis teb li ces khiav ncaj sim rau no ces ua ib tug tshee tshee ho ntshai ntshai ces Leej tus yawg laus thiaj noog Leej tias, Ua li cas tub, koj cuag li koj ntsib dab los ua li cas rau koj, koj yuav mus ntshai ua khiav ib tug tshee nyuj nyos los rau ntawm tus cub ko no ces Leej thiaj li tham qhia rau tus yawg laus tias, xyov nws thauj nws tuaj tom zos tuaj ces pom ib tug pog ces nws txawm thauj tus pog ntawd tuaj txog tom hav toj ntxas tod ces thaum tuaj mas hnyav hnyav lub tsheb mus tsis tau li tab sis cas los txog tom hav toj ntxas lub tsheb ces sib kha lawm ces nws txawm los txog tom zos no txawm hu tus pog ntawd. Tus pog ntawd nws yuav hais tias nws tuaj saib nws cov tub cov nyab rau tom nej zos tab sis cas kuv los txog tom nej zos no tig saib cas tsis pom tus pog ntawd lawm. Kuv txawm xav tias ntshe tus pog ntawd poob tom hav toj ntxas tod kuv thiaj tig tsheb mus nrhiav cas mus nrhiav cas tus pog ntawd ho nce nce mus pem cov hav toj ntxas pem lawm ces kuv hu hu nws cas nws ho tig tuaj ces nws kuj rov qab taug kev mus pem lawm ces kuv thiaj xav zoj tsam poj ntxoog no ces kuv thiaj tig hlo tsheb lem rov qab los tom nej zos no xwb ces kuv ntshai dhau hwv lawm no ces Leej tus yawg laus thiaj tias, Ub tub, yog zoo li ko no mas ntshe koj thauj tau dab los poj ntxoog lauj no ces thaum ntawd Leej yeej yam ntshai lauj, yeej yam txav ti rau Leej tus yawg laus ntawd li lauj ces Leej tus yawg laus ntawd thiaj, Ub tub, yog koj ntshai dhau hwv no ces cia kuv mam ua khawv koob me ntsis rau koj thiab kuv mam xuab ib txoj pov nyiaj rau koj coj es kom koj tau luag thiab koj tsis txhob muaj mob muaj nkeeg no ces Leej tus yawg laus thiaj li xuab ib txoj pov nyiaj rau Leej coj tag ces hmo ntawd Leej tsis tau luag mus tham hluas nkauj li lauj. Ces Leej tus yawg laus kuj tias kom Leej ua siab loj txhob ntshai ntshai thiab yus thiaj tsis poob plig, ces ntshe luag dhau kev xwb ces luag tsuas nrog koj dhau kev xwb yeej tsis ua cas li ces Leej kuj ua siab tawv qhawv nyob hmo ntawd ces yeej tsis tau luag mus tham hluas nkauj li ces cia li nrog phauj thiab yawg laus pw ib hmos tag kaj ntug. Thaum lub hnub twb kaj kaj lawm, lub sij hawm ntawd neeg twb mus ua teb zom zaws ib nyuag me chim lawm. Ces Leej mas caij tsheb tom phauj thiab yawg laus zos los mus dhau plaws lub toj ntxas ntawd mas ntshai tsis ntshai mas yeej tsis tau luag saib mus rau pem hav toj ntxas pem li lauj. Saib mus rau pem ces yeej ib roob toj ntxas xwb ces caij tsheb dhau plaws lub roob ntawd los ces los nrawm li nrawm lauj. Los rau lub roob loj ntawd mas Leej mas rhiab pob tw tsis rhiab li, kev phem npaum twg los tso tsheb ceev npaum ntawd tsis txuag tsheb li ntag ces caij tsheb los ti ntua rau los zos lauj. Ces ntshai li ntshai ces thiaj los quaj ib pluag rau niam thiab txiv thiaj los qhia rau ob tug laus tag ces lawv kuj txhawj txhawj thiab kuj ua me ntsis neeb hu plig kho Leej tag. Tom qab no los Leej kuj tsis muaj mob muaj nkeeg thiab. Lub sij hawm thaum ntawd los Leej kuj tab tom kawm ntawv nyob rau hauv lawv lub nroog lawm thiab na. Ces thaum lub sij hawm ntawd ib nyuag ntu tom qab no ces Leej kuj rov qab mus kawm ntawv lawm thiab. Ces zaj uas neej neeg no mas kuj yog ib zaj kuj tau tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus thiab na. Kuj yog ib zaj kuj nyob tau tshwm sim tsis tau ntev no kiag xwb, tau li 90 xyoo dhau los thiab xwb, kuj yog ib zaj muaj tseeb kawg nkaus tau tshwm sim kiag rau tus phooj ywg lub npe hu ua Leej no na. Ces zaj no los kuj yog ib zaj kuj muaj tseeb kawg, kuv kuj muab zaj no coj los tham rau peb mloog li no thiab. Nyob rau ntawm nej cov phooj ywg hais tias nej ntseeg no los kuj nyob ntawm nej xwb na. Yog nej xav tias kuv muab tham ua kev lom zem dag xwb los kuj nyob ntawm nej xav, nej ua twb zoo xav saib nws puas muaj tseeb li qhov kuv tham no. Nyob rau ntawm kuv ces kuv yeej hnov kiag tus phooj ywg Leej no tau tham kiag qhov nws tau mus ntsib tshwm sim no na. Ces kuv kuj muab zaj no coj los tham los xaus li no thiab xwb, vam thiab cia siab tias tag nrho nej cov phooj ywg sawv daws los nej kuj tau txoj kev lom zem xauv npo ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua na.